tɣurr-i targit. Am ugeṭṭum itleqqem igenni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i Rebbi icebbeḥ-as udem, iger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Ttazun-d deg-i tilaqmin ay tebɣiḍ ay ul ttut. Si ɣur yessi, si ɣur yessi, a wi s-innan kullec ur yettfut. Azul fell-awen a Samir. Azul. Ɛeslama-nwen. Allah yesselmek. Merḥba yes-wen. Samir, ça va? Qqim. Saḥit a Samir. Ya, d lxir kan i ken-id-yecqan. Lxir d lxir. Nebɣa ad d-nemmeslay ɣef yiwet temsalt akkenni, ma ur terfuḍ ara dɣa fell-aneɣ. Amek akka rfiɣ fell-awen? Akken i ǧehleɣ kifkif. Ulac i izemren ad izɛef ɣef wayeḍ. Teẓriḍ, mkul mi ara d-temmeslayeḍ akka, tettzad lɛezza-k deg wulawen-nneɣ. Tenɣiḍ-aneɣ s leḥdaqa. Ur ẓriɣ même pas ansa ad bduɣ. Teẓriḍ a Farid, anda i k-yehwa bdu. Aferḍas, anda i d-tewteḍ ad d-ffɣen idammen. Akka. Ma ulac uɣilif, ǧǧan nekkni ad neṭṭef la salle, kečč lhi-d di la réception d wayen yeɛnan leḥsabat. Ayen i k-d-yenna kan tidet, ah. Lukan ad tiliḍ axir keččini tecfiḍ fell-aneɣ. Deg umkan n lpoison-nni n Murad. Ala, a Farid. Dagi ulac ccaf. Aql-aɣ akk d ixeddamen ɣer Ɛemmi Muḥ. Win izemren ad ixdem lḥaǧa, ilaq ad tt-yexdem. Teẓriḍ a Samir, seg wasmi d-tkecmeḍ s axxam-agi, kullec ibeddel. Ula d lxedma tuɣal tleḥḥu am ssaɛa. Ḥlawet. Ih, akka, niɣ. Ami ḥlawet lxedma, tebɣam ad testaxrem bac ad teqqim weḥd-wen. Ala, a sidi. Ah, mačči d acu-nni a Samir. Nekkni neẓra belli tella lxedma i ilaq ad tt-txedmeḍ keččini. Nekkni ǧǧiɣ di la salle, yella wayen ur nezmir ad t-nexdem nekkni, kečč ad t-ixedmeḍ. Maɛlic. Imi tebɣam akka, sɛiɣ yiwen ccerṭ. D acu-t? Ruḥ a sidi, meqbul. Ad awen-d-rnuɣ yiwen n uxeddam akken ad ken-ittɛawan daxel la salle. Merḥba s-yes. Ah oui. Ẓriɣ a Samir, d lmuḥal ad nettu tajmilt-ik. Ad k-iḥrez Rebbi, u ad k-yeǧǧ Rebbi imawlan-ik. Ad k-iɛuzz Rebbi a Farid. Ad k-yeɛnu Rebbi di ccan a Samir. Ṣaḥit a Mustafa, ula d kenwi ur txuṣṣem ara. Lukan kan teẓrem acḥal i ferḥeɣ mi ken-waliɣ akka dagi. Ula d nekkni nefreḥ imi d-tusiḍ. Voilà, comment. Merci, صحيت. صحيت, merci. Bon appétit. الله يسلمك، صحيت. Wallah ma textareḍ akk lweqt i wakken i d-thedreḍ ɣef wannect-a. Yerna rr di lbal-im belli acḥal n tikkal i m-d-nniɣ, nniya ur tris ara ɣef dderya. Nekkini bɣiɣ ad ɛiceɣ ddunit-iw, bɣiɣ ad zhuɣ, bɣiɣ ad ḥewseɣ. U yerna teẓriḍ belli aṭas n lecɣal i yi-ttraǧun. Yerna m-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Lukan ad sɛuɣ dderya, ur seɛɛuɣ ara lweqt ad ten-waliɣ, même pas ula d awali. Yyah, Acu ara xedmeɣ yid-k ihi dagi? Ar melmi i d aɣ-mazal nekk yid-k tmesxir-agi? Anda llant akk les promesses-nni swayes i tesganayeḍ? Nekk ur bɣiɣ ara armi icab uqerruy-iw neɣ uɣaleɣ d tamɣart ad ṭṭfeɣ dderya-inu deg urebbi-w. Ur bɣiɣ ara ad qqimeɣ ad ttḥebbireɣ ɣef urgaz ur d-necliɛ ara deg-i. Ah, tberruḍ kan i lehdur. Ur d-nnan ur necliɛ ara deg-i. Ɣur-m ad s-d-ɛawdeḍ i wawal-agi a Ilham. Teẓriḍ ḥaca kemmini i ḥemmleɣ. Kemmini i d tafat n ddunit. Ah, berka lekdubat-ik. Nekkini bɣiɣ melmi ara nezweǧ. Ayen atan d ayen ibanen. D acu kan, ṣber-iyi ciṭuḥ, efk-iyi cwiya n lweqt. Ɛyiɣ di ṣṣber. Akka i d-teqqareḍ dima. Tessedhayeḍ-iyi am ugrud amecṭuḥ s lehdur-ik. Sel-d acu am d-iniɣ. Ad kem-ɛahdeɣ, am ass-agi ncallah, ad d-aseɣ, u ad d-awiɣ ccuhud akked ccix i wakken ad ɣren lfatiḥa. Imiren ad teẓreḍ dadda Murad ma yeskiddib neɣ yessawal ṣṣeḥ. Ziɣ tessneḍ d acu i ilaqen i zzwaǧ. Ilaq ad ilin ccuruṭ-agi. Ma ulac amek i k-teǧǧeḍ kemmini, zzwaǧ-agi kan? Wigad-nni, d lecɣal n yergazen. Nekkini bɣiɣ tameɣra d tameqqrant akked l'acte de mariage. Uma ayen nniḍen irkelli, ur yesɛi ara azal ɣur-i. Meɛna umer qqareɣ-ak-d akkagi, ḥṣu kan belli lfatiḥa d nettat i d lsas n zzwaǧ. Ah, ɣur-m kan ad d-tiniḍ ayen akka d-nelḥa akk wayen i nɛac d leḥram. Malheureusement, d tidet. Atan ihi, xas ɛiwed i leḥsab-im ixṣer. U xas err i lbal-im belli ayen akk yesɛan azal di ddunit tkesbeḍ. Tkesbeḍ argaz d amerkanti. Tkesbeḍ argaz izmer ad kem-idel s idrimen akked ddheb. Izmer ad isebbel akk ddunit-is fell-am, a ccuq. Ɛini, d acu am d-rran i wayagi? D acu tugadeḍ? Ɛini, d acu tugadeḍ? D kečč i yugadeɣ. Tettxemmimeḍ ala f yiman-ik d wayen ara d-inin medden fell-ak. Nekkini teẓriḍ a Murad, ḥemmleɣ-k seg wul zeddigen yeṣfan. Ameɛna, leḥmala-inek ur umineɣ ara yis. Ugadeɣ ad ndemmeɣ. Ad iniɣ, nettu iman-nneɣ akken. Tesbeddeḍ lmakla-agi. Garçon. Allah, ṣṣeḥḥa-nwen. Merci. Akka fell-am. Ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ. Ax. Merci. Ṣaḥit. Ṣaḥa, xuya. Rebbi ar tesɛi yir tinna-agi. As-kemmel deg ubrid a raǧu. Awa, ma tkemmel akkagi, iḥaṣel neɛreḍ demander congé. Di leɛnaya-k, d acu k-izemren? Ad tneqceḍ, neɣ tettruẓuḍ aẓru, neɣ ur ẓriɣ ara amek. D anaccaf, nniɣ-d kan akka. Yernu zeɛma, tura teqqimeḍ armi teqwa lxedma, i tdemandiḍ lkunji. Teẓriḍ anwa k-yestenyan bla ttḍaq? D nekkini. Ttuɣ asteɛfu-yagi, nekkini ttuɣ. Ttuɣ asteɛfu. Munǧar asteɛfu steɛfan. Acu meqqar ad sɛeddiɣ lweqt ccakula. Siwa tiqaqacin. Ruḥ akka ččeḍ. Ruḥ akka ččeḍ, nekkini fiḥel. Acu? Ruḥ akka ččeḍ ccikula-agi. Acuɣer? Awi-d ar dagi. Awi-d kan ar dagi. A ccif-ik, wa ma teṭṭfeḍ ad yečč d amezwaru. Acki. Ha? Acki. Tzemreḍ ad tekkreḍ ad truḥeḍ ad d-ternuḍ asemmiḍ. Zeɛma idrimen. Ah, tesɛiḍ ara ssaɛa. Nehar swaswa, tufiḍ-tt-id. Tura d-ɣlin anda llan, maca ur tettɛawaḍ ara nhar deg uxxam-agi. Limarat acu ara d-theddreḍ akka? Sefhem-iyi. Yella wacu i k-iruḥen? Terriḍ iman-ik ur teẓriḍ ara. D afus-iw i ten-isersen daxel-agi, tasenduqt-nni n yidrimen ǧǧiɣ dagi. Ma mačči d kečč i ten-yeddmen anwa? Sɛan tiferrawin, srafgen. Lḥaṣun ur sɛiɣ ara lhedra yid-k. Tura d-ɣlin deg yigenni neɣ ad ten-id-tesriḍ i lqaɛa. Zzu ciṭan a Si Muḥ. Neɣ teẓriḍ acḥal aya nekk d axeddam deg uxxam-agi? Ččiɣ tagella d lemleḥ. I teṭṭɛem s tukerḍa? Acu yeḍran dagi? Acu tleɛyaḍ akk umi-tt? La tettwaliḍ ur nezmir ara ad nsers taɣawsa deg uxxam-agi. Yekfa laman. I d acu k-iruḥen? Acḥal tikkal i k-d-nniɣ mi ara d-tawiḍ axeddam yettawi ara win yerwan. Awi-d win yeḥwaǧen ad ixdem ɣef cceṛ-is, yettawi ara menwala, mačči d yiwen ubrid ad k-ttɛawadeɣ. Ǧǧiɣ idrimen daxel-agi, ddem-it. Iwa akka terfiḍ a Muḥ. Idrimen i yellan dagi nekk i ten-id-ddmeɣ. Ɛni ma ɣur-k? Ẓriɣ belli ad d-tuɣaleḍ ad tseqsiḍ fell-asen, i kkseɣ-ten. Amek? Rkeb. Ass-agi nekk ad k-ssiwḍeɣ. Kečč i ten-iddmen. Wwiḍ-tent-id, tmaẓaḍ lmakla. Iɣlef-ik Ṛebbi. Awi-tent-id ar dagi, umbeɛd ad nwali amek. Kečč deg ubrid, kma tesɛiḍ, tɣelbeḍ aɣerda. Tɣelbeḍ aɣerda. Awi-d ar dagi, awi-d ar dagi. Awi-d ar da. Ala, kečč win akken tekmaṣ čči. Tleɛbeḍ-d ɣef lmural, tura d ay-tsekkreḍ deg ujenniw-nni-inu, wala. Nani ki tehder. Dayen. Dayen, leɛnaya-k ur ttwala. صدق الله العظيم. Azul a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama-inek a mmi. Qqim, qqim. Ad hedreɣ yid-k. Lxir kan a ɛemmi. Ṣaḥḥa-nwen. Ṣaḥḥit a ccix. Ɛemmi Muḥ, ma yella wacu teḥwaǧem, aql-iyi di tkuzint, a? Ala, ala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aṭas-agi ur nemẓer ara. Ass-nni d mačči deg yiwen uxxam i nezdeɣ. Ad ayen a ɛemmi Muḥ, semmeḥ-iyi kan. Ṭṭfen-iyi aṭas n lecɣal ussan-agi. Acḥal i kent-id-seqsaɣ ara fell-ak. Ulac aɣbel, ulac. Teẓriḍ a mmi, tikwal bnadem ilaq-as ad ixtar gar snat temsal. D ayen i iceɣben ussan-agi. I xemmeɣ, ufiɣ-d yiwen n ṛṛay. Ẓer kan ma iɛǧeb-ak. D acu, lxir kan? D acu ara d-tiniḍ lukan d kečč ara yeṭṭfen aqerruy n l'hôtel? Mi ɣad iniɣ la gestion, la comptabilité. Ma d Murad, ad yelhu s sselɛa, la d ixeddamen. D acu ara d-tiniḍ? Acu ara k-d-iniɣ a ɛemmi? Lecɣal-agi kečč i sen-issnen. Ṛṛay d ṛṛay-ik. I beṣṣeḥ nekkini akken i la ttwaliɣ, icebba Ṛebbi d Murad kan i ilaq. I leḥsabat-agi, ṣerref. Ɣef akken fehmeɣ ur k-yeɛjib ara ṛṛay-agi. Ur teqbileḍ ara. Nekk i walaɣ ala d kečč i ilaqen. Ma tugiḍ, Allah ɣaleb. Mačči d tugin i wigi. Beṣṣeḥ nekkini mazal ilaq-iyi ad ḥefḍeɣ aṭas sɣur Murad. D awal n ṣṣeḥ a mmi, ɣur-k lḥeqq. Imi ara ẓreɣ Murad, ad s-d-iniɣ ad k-d-imel ayen ur tessineḍ ara. Ma d kečč, iḥrec ciṭuḥ. Eǧǧ aqerru-k ad yelleɣ ciṭuḥ. Ncallah a ɛemmi Muḥ. Ad xedmeɣ akk lmeǧhud-iw akken ad k-sferḥeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttekleɣ fell-ak, ncallah. Tura ilaq ad tsemḥeḍ, ilaq ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Ruḥ di sslama Rebbi. Rebbi ad k-iɛawen, ncallah. Ad tafeḍ tafat, ncallah. Bismillah. C'est pas vrai. Si, c'est vrai. Alors, lukan ad teẓreḍ acḥal i kem-cedhaɣ a Rosa, ur tettamneḍ ara. Nekk ɛeddaɣ dayen iɛreq-am uxxam-nneɣ. Mais non, ula d nekk cedhaɣ-kem a Salima, tu peux pas imaginer à quel point. Ini-yi-d, iwacu i d-tessawleḍ ara d'avance mi tceggɛeḍ chauffeur ad kem-id-yawi? Teẓriḍ ḥemmleɣ les surprises, neɣ xaṭi? Akken i m-yehwa. Ini-yi-d, mmugreɣ-d un jeune homme dagi, d'ailleurs, d netta i yewwin les bagages-inu. Yettban-iyi-d gentil, yerna. Kemmini, ulac acu i m-yettruḥun. Mazal-ikem d tasettut, ah? Winna meskin, taqsiṭ-is meqqret. Isem-is Samir. Seg wasmi d-yusa s axxam-nneɣ, yuɣal-d lferḥ, tuɣal-d teḍsa. Waqila. Nniɣ-am kemm ur tettbeddileḍ ara. Ayɣer, ɛni skaddbeɣ? Ayen i d-yekken akk sɣur-m a Rosa qebleɣ-t. Parce que siwa kemm i sɛiɣ d taḥbibt-iw, yernu siwa kemm i yettekksen lxiq. Bɣan lɛibad ugad-agi tura. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ, ccaf? Akka, zemren ad nɣen lɛebd deg trottoir, mačči ma pas lbal. Ad leḥqen albaɛḍ ad t-rẓen. Tura ad ɛiwden ad t-ḍewren, wala ar ssiwleɣ ufurgu ad iruḥ ad ten-yawi. Ayan, bezzaf, bezzaf, bezzaf. Awo. Bezzaf. Ad tebɛeɣ, ad tebɛeɣ. Ala, ala, ur ntabaɛ ara. Xaṣer, netta d lɛebd, acu ad txedmeḍ i igerdan am wigad-agi? D acu ad txedmeḍ i igerdan? Ad tagadeḍ ad nɣen yiwen deg trottoir. Hata wacu yellan. Ah, c'est pour ça i d-qqareɣ a ccaf, la terre-agi tuɛer mliḥ mliḥ. Wigi ttixmen akka banen belli d la mafia imeqqranen. Awah, nekk ḥeqq Rebbi ar ugadeɣ ɣef yiman-iw. Tugadeḍ ɣef yiman-ik? D acu ad d-iniɣ nekkini? Dɣa ḥbes kan, han waqila tilifun yettṣuni. Ay, ya Rebbi, d lxir kan daɣen. Alo? Anɛam. Anwa keččini? Ur la k-d-sliɣ ara. Anwa? Ah, dayen, dayen. Ah, ṣaḥa a Mass, ɛeslama. Ça va a Mass? Semmeḥ-iyi, wellah ma sliɣ-ak-d, ulac lecɣal mliḥ ar lǧiha-agi, aql-i. Anɛam a Mass. Yak nniɣ-ak-d, l'affaire-agi d nekk ay yestkelfen deg-s. Wagi ccɣel-iw, ad t-xedmeɣ, yeffeɣ-ik uɣbel a Mass. Ala, xas ur ttagad a Mass. Ana, ata yid-i. Ad s-iniɣ. Dagi tura xas kkes aɣbel a Mass. Eh? Ala, lxedma-nneɣ ad tt-nxeddem. Ad k-t-id-ɛiwdeɣ, xas kkes aɣbel a Mass, ur ttagad, nekkni lxedma-nneɣ ad tt-nxeddem, y a pas de problème. Ncallah ya Rebbi siwa awḍ ara naweḍ. Ṣaḥit a Mass, aɛṭik ṣaḥa. Ṣaḥit. Allah iɛawnek. Ukud umɛellem i yedri theddreḍ a ccaf? D netta. Acu ara nexdem ihi tura? Ad nexdem lxedma-nneɣ. Ur twalaḍ ara acḥal ssaɛa? Ad tagi d lxedma-nneɣ. Ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ, tagi d lxedma-nneɣ. Ẓeḍ taqsiṭ-agi tewɛer. Ala ttwaliɣ kecmen kra deg-s, c'est des professionnels. Ẓeḍ acu ad k-d-iniɣ. Tura lecɣal-agi-nni, am ass-agi tura tettwaliḍ, ad nettwali ccikula, ccikula deg iberdan, azekka wis acu ad d-tsuffeɣ. Exact. Ula d nekk d annect-nni ttxemmimeɣ. Acu ara nexdem ihi? Amek ara nexdem? Ad nerǧu les ordres am ruḥen-d i k-d-nniɣ sufella. Ha-t-an wacu yellan. D'accord, a ccaf. Ayen nniḍen ur d-txil ara iman-ik. Mi tella yiwet lḥaǧa nekk yeɛni teddewwir deg uqerruy-iw a ccaf, acḥal ayagi ttxemmimeɣ-as d nekk ddewwer, ddewwer. Balak kečč ay ixedmen, acu ad txedmeḍ akka? Ǧǧan-aɣ ad nexdem lxedma-nneɣ d aya. Ugad-agi nniɣ-ak c'est une mafia, ma tebɣiḍ ad tt-tɛelmeḍ tɛellem, neɣ mačči ccɣel-ik. Ula i k-id-xlen deg wannect-agi. Safi tebɣiḍ ad d-tiniḍ kečči belli wigi xedmen l'affaire-agi-nni ɣezzifit ifassen-nsen. Sɛan tamusni, tteklen ɣef yiman-nsen. Ẓeḍ ugad i tt-ixemmen akken i sen-ihwa llan, anda i sen-ihwa wwḍen, wellah ar siwa lexlaṣ ara xellṣen. Ay rnu ad tt-xellṣen, ẓeḍ lqanun-agi fuq lǧamiɛ. D ṣṣeḥ a ccaf, lqanun fuq lǧamiɛ. Akka i tella. Akka. Lḥun tura, yernu tura ad tezwir zdat-i. Tikkelt-agi mačči akka kerheɣ taqlaṭ-agi n Ǧamal. Azwir, azwir. Allez-y, monsieur. Azul a ṭṭbib. Azul. Azul a ṭṭbib. Waqila mu yeǧǧa Rebbi ad skiddbeɣ, yella wanda i k-ẓriɣ. Tfeḍḍel. Waqila tɛeqleḍ-iyi-d a ṭṭbib. Nekkini d Samir, win i tdewwaḍ tikkelt-nni iɛeddan. Ɛeslama-k a Samir. Ça va? Amek tettiliḍ? Teḥliḍ akka cwiya? Ça va a ṭṭbib. D ɣef annect-nni i d-ruḥeɣ. Wwiɣ-ak-d la radio, i wakken ad twaliḍ f le contrôle. Waqila ça s'améliore, hein? Très bon résultat. Ah, très bien. A ṭṭbib. Anɛam? Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Iweṣṣa-yi-d ɛemmi Muḥ ɣef les analyses-nni n Salima, ini-yi-d wali ma wejdent. Les analyses n Salima, normalement wejdent. Ṣaḥit a ṭṭbib. Acu-ten tura di lehlak akka a ṭṭbib? Ad iniɣ mačči d ayen iweɛren. Acu akka-nniɣ a Samir a gma? Lehlak ur nesɛi ddwa. Acku aṭṭan-is iḍul. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka? Ur fhimeɣ ara. C'est une maladie incurable a Samir. I lukan ad tt-nawi ɣer lxareǧ, ahat dinna sɛan kra n ttawil, neɣ sɛan kra n ddwa. Non plus a Samir. Ur ixedmen ula di lxareǧ. Ddut-as di lebɣi, ḥadret-tt. Ala ayen yekteb Rebbi ara iɛeddin. Akka a ɛemmi Muḥ, neɣ? Annect-agi akk i teffreḍ fell-i. I yettɣaḍen ala Salima meskint. Samir, acu k-yuɣen? Wallah a ṭṭbib, annect-agi akk i yeffer fell-i ɛemmi Muḥ. Yesɛa lḥeqq. C'est une maladie très dangereuse. Ulamma teẓra Salima, ad truḥ akk ddunit-is di le stress. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi i d-tenniḍ. Tura akka sya ɣer zdat, ad ẓreɣ amek ad lḥuɣ yid-s. Courage kan a Samir. Ala ayen yuran ara iɛeddin. Aha tura kker fell-ak ad txedmeḍ ccɣel-ik. Ur ka tettuḍ les analyses. Ḥader iman-ik, tḥadreḍ Salima. Seqsi ɣef ɛemmi Muḥ. A widak iseqsayen f lqern wis 13! Lqern n ǧahennama! Git ɣef ṛṛeḥma! Anni ur d-iqqim later-is! Taḍsat ɣef wudmawen-nwen! D tiḥerci i yettsewwiqen! Tuɣalem am igerfiwen ɣef lǧifa. Mi tekfa tmeɣra, yal wa s anda yerra. Aɣebbar, tizizwa, idrimen, ccwal, leḥzen, tayri, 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 tayri. Mreḥba yes-wen. Nniɣ-ak a mmi, zzman-agi i d-nenker akka yuɛer. Ilaq amdan ad isellek iman-is, ad d-yaf lxedma. Mebla ma sfehmeɣ-k-id a Dda Ḥemmu, win ixeddmen ɣef yiman-is, ass ad d-yawi, ass ulac, tawi-d ukan, ur yettɣimi wara. Ih, iḥrec ɣef yiman-ik a mmi, iḥrec. Lweɛda, ṣṣbeḥ zik i tt-ferqen. Aḥlil ay amaɣbun yeṭṭsen. Win yeṭṭsen ar d-yerr iḍes, ad t-id-iṣaḥ ubeḥri n tcebbakt. Ayen ay amɣar, teǧǧiḍ aqcic tranquille. Amek a Newwara? Farruǧ ur tt-walaɣ ara, ɛni ulac-itt? Neɣ leḥya yessetḥa? Annaɣ a weltma, ɛni la wa ṣebḥin seg at wexxam? Asmi nella nekk d baba-k ad fell-as yeɛfu Rebbi, ur ɣ-ferrqen ara ijenwiyen. Nella am iḍudan ufus. Ɛeslama yemma Nawerdi. Ɛeslama yelli. Nniɣ wara. Labas, i kemmini? Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Ansa kem-d-yeɛreq wabrid? Acḥal aya ur d-tbaneḍ, aql-ikem ad tettfeǧǧiǧeḍ. Ad kem-ɛuzz Rebbi a yelli, wellah tura k-iseqsaɣ fell-am yemma-m. Amek yella werwiḥ-im? Aql-aɣ nekkni am medden, ur nzad ur nxuṣ. I kemmini a Nawerdi? Aql-aɣ, ɣas twalaḍ mliḥ ala kan temɣarin. Nekkni tura d lfayda i d-neggra. Ur mazal akter n wayen iɛeddan a yelli. A mazal lbaraka. Acu ad d-nini nekkenti ihi? Werɛad aql-aɣ neɛya. Ya ḥesra lukan ad iɛeddi fell-akent wayen iɛeddan fell-aɣ. Lḥif, lmeḥna, laẓ, yir liḥala. Akken i neṣber. Yal lweqt s lweqt-is. Ddunit-a tleḥḥu, yerna tura yella ttawil. Yeḥlil win yeǧǧa zzman. Allu, allu! Allu, allu, allu! Kullec a wen-d-ittaweḍ s imi. Dɣa deg wasmi ternam akka leqraya, tettum ula d tajaddit. Ah ya Dda Ḥemmu, leqraya tessufeɣ-aɣ-d si ṭṭlam ɣer tafat. Hat, muqel kan di cwiṭ-agi. Ad tettekkiḍ ɣef tqeffalt, ad tessawḍeḍ s amek yehwa di ddunit. Leqraya ur teǧǧim ara, ma d leɛqel ulac. Asmi d-iɛedda leɛqel, yufa-ken-id